Cześć, Ci powiem, w jaki sposób możesz stworzyć strefę bez sprzątania w robocie Roomba 405. Na samym starcie musimy sobie uruchomić Roomba Home App, następnie wejdź w Mój dom i wybierz mapę swojego pomieszczenia. Następnie zjedź na dół, jak widzisz mamy tutaj naszą mapę, naciśnij Edytuj. Następnie kliknij Dodaj strefy dodaj strefy bez dostępu. Teraz wybierz, czy to ma być strefa bez mapowania, czy bez ogólnego wjazdu. Następnie możesz tą strefę zaznaczyć na mapie i wybrać jej wielkość oraz pozycję. Następnie naciśnij Zapisz. Jak widzisz, aktualnie w lewym górnym rogu jest strefa bez sprzątania, czyli robot w ogóle nie będzie tam próbował wjechać. I w zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Cześć.